aksano amok naragsak iti pagtungpalang agtuloy ka ken Jesucristo tatigon ko nam agor uray ken ka ragsak himket di pa nagserbi ken kung palem ti bilin ni Kristo taas si degen ti ay na amang alagdag iti iglesia na di ka maupay di ka aksano amok naragsak iti pagtungpalam agtuloy ka ken Jesucristo katigon-gonam agur uray ken ka ragsak himket di pa nagserbi ken kung palem ti bilin ni Kristo taas si degen ti ay na amang alagdag iti iglesia na di ka maupay di ka aksano amok naragsak iti pagtungpalam agtuloy ka ken Jesucristo tatigon-gonam agur uray ken ka
Iday tuyadaga at ang pagrepingan iti tunggal may sa tawan ti siya sinuman nga agbibiyag aparalaing ti bukod na biyag amuel nga rod pamagpagati apo pagrepingan nga aramiden ti padang nga tao o ayatem ti padang nga tao kasi tabiyag matin ka pa ng dungo dati bukel nga imo lang iti sa bali isuntumit lating kamaani aming nga oras iintay ka na biyag puraen ti dakis agmulat na imbag intay suruten ti dalan na sangkwan ken parang rangin silaw na Diyosan hindi mo kaya't ang maaramid ken ka di mo kumamit nga aramiden ti padang nga tao o ayatem ti padang nga tao kasi tabiyag mo din ka pa ng dungo dati bukel nga imo lang igisa bali isuntumit lating kamaani o ayatem ti padang nga tao kasi tabiyag matin ka pa ng dungo dati bukel nga imo lang igisa bali isuntumit lating kamaani dati bukel nga imo lang igisa bali isuntumit lating kamaani dati bukel nga imo lang igisa bali isuntumit lating kamaani panagkapoy bayat panagnak tikas kaniyak nga nalumoy sino ti papanak ngem ko na ni Jesus kaniyak isot dalan pudno ken biag ket isuiti mangkibing tapno sa anak maitublang kadua
kaduman iti laked nga inak masaranged dalan na duti sisiit sino iti kaptek ngem kuna ni Jesus kanyak agano sak ag tuloyak ket binagtupanawan di nagtupay baybayan amok nga ni Jesus isod kadwa nasipngit man idirabi kaslaawanen itilawak ni Jesus isod nagkari nga aywanan na itagay na amok nga ni Jesus isod kaduwak taamok nga ni Jesus isod kaduwak sa anak tupulos nga agdanak. Ito panong palan inton malbas ti panagnak rupa ni Jesus makita sa kana ang rukbaba awan sakit ang magunak jak pa'y makadiskurso at ang may sa abanag nga ulit tekto ti ayat bukan kuana tumakdak
kasiyahan, pagkat sa langit may naghihintay na kaharian, gintong lantay. Ako'y may bahay na di masisira doon sa langit na walang hanggan, wala nang hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayaman. Huwag maaawa sa kalagayan ko, pagkat sa langit ang aking tungo. Pansamantalang paglalakbay dito hanggang humantong sa palasyo. Ako'y may bahay na di masisira doon sa langit na walang hanggan, wala nang hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayaman. Ako'y may bahay na di masisira doon sa langit na walang hanggan, wala nang hapis at laging sariwa sa piling ng Diyos na mayaman. No tibiyag mo't na not pakariribukan, kandi tunggalal daw kanayon nga mapaay, kaslat hinamnama pasaray malaylay. Di mo amot pagtungpalan, dalan pagnaan. Tari gagay mo natala a puso, panunot kinarik na kanayon nga marirebo. Awan gagayem ken ka makipagrik na, kaslaman lang tibyak awan serbida. Liday amarik na itisibay na't pusong kanayon nga natala ni Jesus. Isot ka sa pula, bayat pan nagnam dito'y lubong not basol ni Jesus lae. Kanayon nga pagserbia isut awate, idaton mo't biyag mo bendisyon na kanayon
mabalin nga ko na nga binaybayan na ka awanen marik na mangipat patiken ka ngem saan nga pagiso daytang nga riknam tati Dios saan nga mangbaybay ang kadagiti anak na iti amin problema. Iti amin problema kumararag ka laeng iti namarswan isulaeng sumbati ka sa pula di ka pundeng nga umasideng kenkwada tayo susumbat iti amin problema tayo susumbat iti amin problema tayo susumbat iti amin problema